Masingene ke ngolo hlobo sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 ngumhla we-29 kwinyanga yomsintsi iyawuba nguseptemba lowo sesiye kuyiqweleni siqukumbela le inyanga yamagugu kwakunye nenkcubeko yethu siyangena ke sitsho sithe zolimo simema wena mfam injalo njoku usondele ngoba kaloku sawuxoxa sakhane siphuhlisane injalo njoku sifundisana xa sisitsho sithi mpilontle mpilonde apha emfuyweni ngumcimbi ke lewo rhoqo qhoqhoqo apha ngemivulo siye sibe kanti sithetha ngawo khona ke tata uNqetho tata uSiwile kaNqetho enguye ke uyawube incedisana nathi kolu usuku namhlanje ke umcimbi esuphethe isijonga onobangela bokuqhwalela kwemfuyo nendlela zokuqubisana nezo meko mcimbi ke lowo esawube siwugwadla side siyoma phaa kwintsimbi yesibhozo kolu suku lanamhlanje mandimamkele phaa Mr Nqetho mhlobam mandikubulise ndikunike nethuba lobubulisa ekhaya. Mandibulise kuwe Ntsundu, ndibulise kakhulu ngokonwaba ndonwabela abaphulaphuli ingakumbi amafama omzonzolo. Well enkosi kakhulu ndiyayiqonda ke sele bengqangile befuna uva kolo suku lwanamhlanje sibaphethele ntoni ntshilo ke ndathi namhlanje umcimbi siwujongayo sijonga onobangela bokuqhwalela kwemfuyo nendlela ke zokuqubisana nazo ezimeko mandikunike mhlobam ungene kuyo. Msasazi mandilithathe lithuba ndithi ukuqhwalela oku emfuyweni yinto esiyaziyo thina sifuyileyo kodwa ke into ebalulekileyo funeke siyazi into yoba ukuqhwalela kuza ngeendlela and kwezi ndlela funeke uyazi uba yeyiphi le and ingaba inaso isisombululo okanye ayinaso. Ukuba ayinaso isisombululo yintoni obufana uba uyenzile. Ukuba inaso isisombululo ingaba eso sisombululo sithini. Sizawusuka ke sisuka kuloo ndawo ke msasazi sicacise. Eyokuqala msasazi yile yesiqhelo amafama ayaziyo uchwane. Uchwane ke msasazi funeke ayazi umfama asokuze ziqhwalele kanti luchwane kube kubalele kungekho kwabumanzi. Uchwane lonziwa yintsholongwane eluhlobo lwakwa-bacteria ethi ke ibe intlanganisela nezinye intsholongwane ezithi zingenelele ingakumbi kumanxeba athe avuleka phaya phakathi kwempuphu. La manxeba ke msasazi athi enzeke ingakumbi ngexesha kubekho ukwenzakala okanye ukuhlabeka okanye ukuhlatywa okanye ukusikwa. Inkomo ezidla kumadlelo anamatye, inkomo ezithanda ukuhamba kwi-gravel road, zonke ezi ndawo ziburhabaxa msasazi zikhokhelela ekubeni kubekho ukusikeka okanye amanxeba adalekayo phaya phakathi kwempuphu. Kodwa ke sisukile nakuleyo yendawo ezirhabaxa okanye ezihlabayo msasazi. Kwa ukuhlala nje kwindawo emanzi ingakumbi eludakeni. Ezo meko ezo zikhokhelele ekubeni makubekho oluchwane. Funeke siyazi ke njema kuqalile kunetha ngoku obu bumanzi okukunetha okukuhlala kumanzi apho zihamba khona apho zihlala khona iba wesi ke le nto msasazi ingakumbi kwinkomo ezisoloko zibuyela ebuhlanti zivalelwe okanye eza nkomo ezihlala ndaweni inye zingayi kwasemadlelweni zondliwa zisondlelwa ndaweni inye zityetyiswa. Ezo ndawo ezo zezi ndawo kanye uchwane lokhela kwezo ndawo kakhulu because zindawo ezithandwa ludaka olwamgquba uyatshintsha ube ludaka. So ukuma kwazo ubusuku bonke okanye ukuhlala kwazo imini nobusuku zihleli kolwadaka yazi into yoba awusindanga kule meko yochwane. Iimpawu ke zochwane zezi sizibona ngohlobo ithi bikwazi ukuzihambela nje usuyibone seyinokuqhwalela ingakumbi ukuqhwalela kuqala ngokwale milenze yangasemva. Uthi usajonge loo nto xa uluqwalasela unyawo olu luqhwalelayo uyawuqaphela tyhini kukho ukudumba okuqalayo. Ngokumane uhlola ukudumba uyawuqaphela tyhini kuya kuba bomvu ngoku apha phakathi kwempuphu nto leyo uxelelayo batyhini undonakele uqalile. Kuzawuhambeka ke kubekho ukuvela kobubofu
sitshintshe ngoku ibe sisilonda esinukayo esinevumba futhi msasazi elinganyamezelekiyo. Kwimeko ke esele ihambele kakhulu le ngxaki, isikhumba esi sonyawo sivuleka inxeba elibi ekungekho lula ukulonwabela xa ulibona. Futhi ulibona uba yeyi eli liyakuxelela uba intlungu lenkomo legusha lebhokhwe ephantsi kwazo zingummangaliso. Ntlungu ezo ke msasazi zikhokhelele ekubeni ingafuni ukutya. Ibiqhwalela ngonyawo, kodwa ezaa ntlungu kuba zenza umzimba wonke ungonwabi, nto leyo izokhokhelela uba ingakucaceli ukutya. Uthi usajonge loo nto uyiqaphele into yoba kwa ubushushu bomzimba buphezulu kakhulu. Yabona ke ubushushu bomzimba bujongwa ngamehlo. Amafama anazo ezi zixhobo zokukhangela ubushushu. Xa ufaka sona phaa ngasemva kulaa ndawo ithoyiletha ngayo, uyawuqaphela into yoba yeyi ubushushu bayo buphezulu kakhulu. So ukungqwamanisa esaa silonda siselinyaweni besiqale ngokudumba sanokuvumba elinukayo, uzoyidibanisa nokungafuni ukutya, uzoyidibanisa nalo mkhuhlane. Sithi ngumkhuhlane obubushushu buphezulu kakhulu bomzimba. So loo nto ikunika isigqibo ukuthi tyhini eyona nto indiphethe apha ngoku luchwane. And ke uyayiqaphela kwenye uyibone uba tyhini ziyazisokheleka ezi zinale ngxaki. Ukubonakalisa into yoba le ntsholongwane ngokokuba kubekho ebinesasilonda noba bubofu buphumela phaa ebuhlanti, ikhokhela uba zonke ngoku ziye zisanda ezosulelekayo, zisosulelwa kuba zinyathela zihleli kulaa ndawo ihleli le ntsholongwane, and le ntsholongwane iye isanda and isandiswa zezi zichaphazelekileyo. Iyakwazeka ukunqandeka ke msasazi le nto luchwane, but ifuna umfama osuka ukusoka ngoko. Siya sithi ke Ntsundu liliso lomnikazi wazo elizigcina zisempilweni. Ikwaliliso lomnikazi wazo elizilibalayo sizibone sezisifa. Ngoba uchwane msasazi luyabulala. Andifuna ukuba ndibe ndiyiphepha. Uchwane ezaa ntlungu zikhokhela uba mayingatyi nobushushu obuphezulu, ekugqibeleni izawufa. Now yiloo nto kubalulekile ke into yoba makube kungenelelo olwenziwayo kusekwangoko ukulwisana nale ngxaki ilo hlobo. Now uchwane ke luyanyangeka and kufuneke ulunqande ngokulunyanga kusekwangoko, ngoba sesivile kule ngcaciso into yoba leyo iphethwe luchwane, leyo ikhupha obabumdaka kwelaa nxeba, yenza imeko ibe worse ngokwezaa ntsholongwane kobabuhlanti. Yenza loo nto zande ezi zichaphazelekileyo. Yiloo nto kubalulekile into yokuba le uyibona ibiqalwa ingxaki, ukuba kuyakwazeka ikhethe mayihlale yodwa, uyibeke uba besesibhedlele ngesithi kwiward eyoba mayiyohlala yodwa. So yiloo nto kubalulekayo into yoba apha ekhaya isikhibaya esi masingabi sinye, leyo ingaphilanga yithathe uyoyibeka kwesaa sibaya sokugcina ezingaphilanga, ukwenzela uba uyazi into yoba isoloko iselisweni elikufutshane nawe. Esi silonda ke msasazi kubalulekile into yoba ukuba ufika isekukudumba kuncedise ngoba uyithobe ngamanzi adikidiki butshisa emini emalanga, ukwenzela uba ikhawuleze ivuthwe laa nto phaya ngaphakathi. Now yakuvuthwa uthatha i-razor blade ususe uboya wenze inxeba elingu-X ubufike isavalekile. Kodwa xa ufika sele ivulekile seyikwenzele lula nangolo hlobo, qinisekisa nje qha wena into yoba ucudisa bonke ubumdaka obuya buphume phaa enxebeni. Sikhumbule ke Ntsundu, okucudiswa kobumdaka ayonto yenzelwa phaa ebuhlanti, ingeyonto yenzelwa apha enkundleni apho zizawuphinde zinyathele khona. Loo ndawo uyenzela kuyo mayibe yindawo apho oqinisekileyo uba obumdaka buyaqokelelwa buhambe buyolahlwa apho zingazuphinde zinyathele khona. Okanye kwembiwe umngxunya, uthi ubucudisa nje bebucudiselwa kuloo mngxunya buzongcwatyelwa kuwo, ngoba sesitshilo sathi le ntsholongwane iyanwenwa. Wawugqiba kucudisa elinxeba sihlambe esi silonda ngamanzi anedetol okanye isavlon okanye nantoni na esisibulali magciwane, usihlambisisise esi silonda. Wakusihlamba usihlambisisise, thatha ilaphu eliklini ufunxe amanzi lawaya. Ispray esibizwa ngoba yi-Super Spray Plus. Super Spray Plus ongakwaziyo kweli xesha sikulo ungumfama onemfuyo oyaziyo uba kuzawunetha ngoku,
okokuba mawungabi naso Mm. masibe sesikufutshane. Kufuneka ke esi spray phambi kuba usifake uqale sihlukuhliseke, ungavele uthi singahlukuhlwanga uvele usifake. Xa siphuma singamanzi asuziwenza lo msebenzi ufuna ube mawube uyenzeka. Ukuze esi silonda siphole ngokukhawuleza, qala sihlukuhleke nyhani esi spray, and funeke siphume si-silver grey siyongena kwelaa nxeba. Umsebenzi waso ke kukuvala elaa nxeba uba makungabikho ntsholongwane iphumela ngaphandle, makungabikho ntsholongwane isuka ngaphandle ingena ngaphakathi. Yonke intsholongwane phaa ngaphakathi enxebeni mayife ngoko nangoko. Umsebenzi wesa spray. Umsebenzi wesa spray kukuba esi silonda masikhawuleze siphole ngokukhawuleza. Umsebenzi wesi spray kuqinisekisa into yoba akho mpukane zihambela kwelaa nxeba, ezithe zafika zifa ngoko nangoko. Umsebenzi wesi spray msasazi kukuba ukuba eli nxeba beselinempetu phaya ngaphakathi, le Super Spray Plus ibulala ezampethu ngokukhawuleza. So sispray ke esikunceda ngolo hlobo ukukwenzela lo msebenzi, and usifaka kabini nje qha. Usifaka namhlanje, ungasifaki ngomso, kolwa suku lwesithathu usifake. Xa uzosifaka kolwa suku lwesithathu akusekho mfuneko uba phinde ulihlambe elaa nxeba. Ufaka nje esa spray. Akupheli ntsuku zingaphi uyibone inkomo yakho ikwazi ukunyathela, uyibone inkomo yakho ikwazi ukuhamba. Sasazi ke kubalulekile into yoba siyazi into ethi yonke into ethe yakwintlungu, ntlungu ezo zikhokhelela uba umzimba mawube kuxinzelelo lwasengqondweni, le nto sithi sistress msasazi. Qinisekisa into yoba awupheleli kulaa super spray, ngoba yakuba phantsi koxinzelelo ithi loo nto ezinye iintsholongwane zikwithuba lokungena emzimbeni. Umzimba owonwabileyo msasazi ugadiwe, unamajoni omzimba alwa kwantsholongwane ezingena zizokwenza izifo apha emzimbeni. Kodwa umzimba wakuba phantsi koxinzelelo, laa nto sithi sistress, kuvuleka igeyiti yokuba nezinye iintsholongwane mazingene zizokwenza umonakalo emzimbeni. So yiloo nto sithi inkomo ke enesisilonda khawuyithathe ngokokuba sele igeyiti seyivulekile, sezikhona ongaziboniyo iintsholongwane kodwa zona esezingenile ngaphakathi. Yiloo nto iMaxitet 23% LA okanye Maxitet LA kunye neMaxitet 13,5 neBicobolic or iMaxiBico Super. Ezo zitofu zozithathu mazibe khona. Omnye kuzothi ndizibize ezaliqela. iMaxitet 13,5 neMaxitet LA ayithi le nto okanye makubekho esinye seso sitofu, mazibekho zozibini. Ngoba ukuba le nkomo, le gusha, le bhokhwe besekunzima nokuhamba seyihleli endaweni ninye, udinga la Maxitet 13,5. Iyakhawuleza kakhulu ukuzihlasela iintsholongwane ezisemzimbeni. Ngamanye amazwi iyakhawuleza ukuhamba iyofika kule ndawo kufa kulele kuyo, kodwa iyakhawuleza ukuphela ingekawugqibi umsebenzi. Yiloo nto kufuneka isetyenziswe namhlanje, isetyenziswe ngomso, isetyenziswe nakolwa suku lwesithathu. Ukanti iMaxitet LA yona uyifaka kule nkomo, kule gusha, kule bhokhwe ihlaselekileyo lolu chwane, kodwa ibingekahlali phantsi, ibisakwazi ukuhamba iyotya. Uyinyanga ke ngeMaxitet LA. Tofa kube kanye yona awuyiphindi. Noba yiMaxitet 13,5 noba yiMaxitet LA uyisebenzisa ngaxesha linye neBicobolic. Ukuba unayo iMaxiBico Super ayikho imfuneko yoba mawube uzawufaka iBicobolic. La mayeza omabini enza umsebenzi oyi-1. So eliyi-1 malibe likhona apho ekhaya ukuvuselela amajoni omzimba, nokunika amandla, nokuyenza le nkomo ibiseyiphelelwe kukungabi namdla ekutyeni kubuyele ukucaca kwayo, icacele ukutya. So iBicobolic isincedisa kuloo nto. Incedisa kakhulu le Bicobolic ekubeni i-complex forte ibaluleke kakhulu. Yona ingqala ngqo engqondweni. Okwakuvaleka okanye okwakuma, okwakuyeka, okwakuxinzeleleka kwengqondo kuba kukho le meko yasemzimbeni yokugula. I-complex forte ifike ivule ingqondo, ikwazi ingqondo ukwenza umsebenzi wayo ngokusemandleni, ngokwezinga eliphezulu. So yiloo nto ke ndisithi kubalulekile ezi zinto mazihlale zikhona kwi-kit box yomfama. Super Spray Plus, Maxitet LA, Maxitet 13,5,
Maxi Bico Super okanye endaweni ye-Maxi Bico Super ibe yi-Bicobolic eyokugqibela i-Complex Forte. Le ntlanganisela msasazi ikunceda kwizinto ezininzi ezizangeke kwentsholongwane, ingakumbi ezintsholongwane eziluhlobo lokwabhaktheriya, seyingeyiyo le ngxaki yochwane kuphela esithetha ngayo msasazi. Msasazi, kubalulekile ke kwananjalo ukuze uchwane olu ingabi into esoloko isondele kuwe ungumfama. Amafama aba nobuchule bokuba xa ziphuma phaa esangweni kukho ibhafu eyenziwe phaya esangweni ezinyathela kuyo phambi koba ziphumele ngaphandle. Laa bhafu incedisa kakhulu ke, ingakumbi xa ithe yafakwa i-copper sulphate okanye i-formalin. Leyo umfama akwaziyo ukuba nayo. Laa manzi makabe ne-copper sulphate okanye i-formalin, incedisa ekunciphiseni ezi ntsholongwane zenza eli nceba likhokhelela ekubeni makubekho ezi ntlungu. Kubalulekile kwananjalo msasazi ukulwa uchwane elungekabikho. Ukuhlala kwemfuyo kwindawo ecocekileyo, loo nto incedisa kakhulu into yoba mazingabi nalo uchwane. Yiloo nto kubalulekile into yokokuba umgquba mawusoloko uklinwa apha ebuhlanti. Noko ke mazingadeske zihlale kulaa mgquba ithi ubimile uyibone uba idolo alisabonakali kwalona, zilala ubusuku bonke zihleli kuloo meko injalo. Ithi loo nto khange umgquba ke ukline ebuhlantini bakho. So umgquba ke kwakunetha uyatshintsha ube ludaka. Olu daka kulapho ke kuzalela, kufudumala, kuhlala kakuhle ezi ntsholongwane zenza uchwane. Ibalulekile ke msasazi nento yokuba umfama aqiniseke uba iinzipho zeenkomo, zeegusha, zeebhokhwe sukuzivumela deske zibende, ngoba obabude bazo ziba nendawo ofumanisa into yoba kuthi nokokuba sele komile ubumanzi bebusahleli phaa phakathi kwempuphu, nto leyo igcina iyimeko entle yokuhlala kwezi ntsholongwane. So kubalulekile iinzipho mazisuswe ezigusheni, ezibhokhweni, ezinkomeni. Yiloo nto sisithi kulaa kit box yakho esa sikere sokunqupha iinzipho kuthiwa yi-hoof cutter. Hoof cutter yiba nayo, ibukhali kakhulu i-hoof cutter ukunqupha iinzipho. Noba komile yona iyakwazi ukusebenza. Ukanti imela ikwazi ukusebenza kuphela xa uyisebenzisa kumanzi, and imela ingakulimaza kwawena, awukho safe xa usika inzipho ngemela. Ukanti laa hoof cutter isafe kakhulu. Kwananjalo msasazi, umzimba lo mawugcineke usempilweni ukwenzela uba nokokuba ke le ntsholongwane ithe yakhona mawukwazi ukuzilwela. Yiloo nto sisithi sukuphelela kuphela kwesasondlo silidlelo, ngoba ingca eyomileyo ilambile kwizondlo. So qinisekisa uyancedisa ke ngesondlo. Yiloo nto siyasithi oku kutya kufana ne-herbivore all in one kubaluleke kakhulu. I-lemon ewelik kubaluleke kakhulu. Amatye akhothwayo ingakumbi ngeli xesha i-energy block okanye i-multi block 28. Loo matye lawo akugcinela umzimba ube uhluthi zizondlo zomzimba. Nto leyo yondla amajoni omzimba akwazi ukuzilwela msasazi. Msasazi, kubalulekile ke laa bhafu ziphuma ngayo mayibe yenye yezinto emqoka umfama ayicingayo, ingakumbi kweli ixesha sikulo. Ukuzibamba, ewe ungayenza loo nto, kodwa ngumsebenzi omkhulu kakhulu. Ukanti uba ube nalaa bhafu uyivulayo, uyivale xa zingazunantsi kungekho mfuneko yayo, ibalulekile phaa ngasesangweni ukunciphisa eli zinga lokokhela kwale ntsholongwane. Sasazi sigqibile ngochwane. Ndicinga uba noko sizame ukuyitolika kangangoko le nto iluchwane, iza kanjani and ungayinceda kanjani. Ngawaphi amayeza engawasebenzisa, zeziphi izinto ongazenza lungekabikho uchwane. Ndifuna singene ke kwenye into eyenza ukuqhwalela ezinkomeni msasazi, unomkhonwana. Unomkhonwana ke uzigqibile apha ebusika, uzawungena strongo khona ngoku msasazi. Unomkhonwana kaloku yintsholongwane eyosulela kakhulu and ephila apho umoya ungekhoyo okanye apho umongomoya ungekhoyo.
xa sithetha ngomongomoya msasazi ubufuneka kolwasemzini ulwimi yi-oxygen. Yes. Igazi msasazi yile nto sithi yi-oxygen, yeke into yoba ubona amanzi but igazi ngumongomoya. Now once ke ngokubekho inxeba elinokhokho, Yes. nokokuba eso silonda size kanjani, once sibe nokhokho ithi kukho inyama efileyo. Inyama efileyo ayinagazi, xa ingenagazi ithi akekho umongomoya. Le ntsholongwane ke sithetha ngayo iphila phantsi kwezo meko msasazi. Yes. Le olu hlobo kwelo ntsholongwane luseqokobheni, lihleli phaa ebuhlanti, lihleli phaa enkundleni, lihleli phaa edlelweni, and isasazwa kakhulu ingakumbi ngumhambiseko wamahashe msasazi. Kodwa into ebalulekileyo apho ihleli khona, nokokuba ilanga lingatshisa kangakanani ayifi, nokokuba isithotho singawa kangakanani ayifi, noba kungabanda kangakanani ayifi, elaa qokobhe liyikhusele msasazi. Yes. Kodwa mhla inkomo yatya phaa yayingenisa ngaphakathi, ithi ihambe ngomzimba izifihle apha ngaphakathi, igade mhla kwabakho inxeba msasazi. Yes. Nxeba elo lakuba nokhokho ifumane itshansi yokokuba ibe ingangena, I mean ingaqalisa ukwenza umonakalo. Now inkomo ke ephethwe okanye igusha ibhokhwe ephethwe sesi sifo nayo iba nokuqhalela, and kodwa sisifo esingayigcini ixesha elide. Ngamanye amaxesha awuyiboni noba ibiqhwalela, ibiphume yonwabile msasazi. Xa ziyoqokelelwa emalanga ufika ithe gangalala phaa igcwele isisu msasazi. Yes. Okanye uyibona iqhwalela ngoku akupheli ne-24 hours isaphila loo nkomo. Kodwa ke apho iqhwalela khona, iqhwalela kakhulu ngomlenze okanye iqhwalela ngomkhono. Le ntsholongwane ihlasela kakhulu ingakumbi izihlunu zomlenze, izihlunu zomkhono, izihlunu zentamo msasazi. Eyona ndawo ihambela kuyo ihambela kwizihlunu, and loo ndawo ihlasele kuyo ibonakala ngokudumba. So kuqhwalela okuhamba nokudumba, and oku kudumba kuba nokutshisa kakhulu xa unobamba ngesandla kulaa ndawo idumbileyo, and ayifuni uyibambe because ibuhlungu kakhulu laa ndawo idumbileyo. And xa uthe wayibamba uyakuyiva into okokuba ingathi sisikhumba esi somisiweyo, okanye ingathi apha ngaphakathi kwesikhumba kukho iingceba zebhotile ezigutyiweyo. Yiba nomfanekiso waloo sound xa urabha phaya, ingathi kushukuma iibhotile ezizingceba phaya ngaphakathini. Now zimpawu ke eziboniswa ke sesi isifo, but into ebalulekileyo msasazi, leyo ithe yafa uya kuyiqaphela into yoba kulaa ndawo ibidumbe kuyo ufika isihlunu sibomvu, sigwaphu-gwaphu, and sinuka sinamaqamu. Sinuka ngomuncu okungathi ngamasi abolileyo msasazi. Yes. Sinamaqamu singathi ngokwasemzini sine-bubbles. Okay. So eso sihlunu silolo hlobo iyakuxelela sibomvu into yoba eyona nto ikubethileyo ubethwe ngunomkhonwana. Nomkhonwana ke msasazi, njengoba sesitshilo, ntsholongwane ekhawuleza gqithi, ayontsholongwane nokokuba soyibonile futhi enyangeka lula. Ndifuna ke siyibeke kulaa ndawo yoba ayinyangeki because uyibona kanti sekulate, iyakhawuleza. Le nto sithi iqala ngoku kwi-24 hours loo nkomo seyifile, not seyilele, seyifile. So yiloo nto kubalulekile into yokuba masiyazi into yoba sikhona isifo esinjengesi, esinabo nabanye oobhululu baso abangayisiso esi sifo kodwa nabo ababulala ngesaquphe msasazi. Yiloo nto kubalulekile into yoba khawuqiniseke into yoba iDeca Show bezike zayifumana iinkomo zasekhaya, bezike zayifumana iigusha zasekhaya. Kungenjalo i-Oviclos P bezike zayifumana iibhokhwe zasekhaya okanye iigusha zasekhaya. Kwezaa zifo zibaliweyo zilishumi kwiDeca Show, le black quarter okanye i-black leg uzofika ibhaliwe phaa ngulona omkhonwana ke ngolwimi sathi lwasemzini ubizwa ngolo hlobo. Nakwi-Oviclos P uzawufika ibhaliwe phaya. Sisifo ke esithi ukuze sithinteleke egqibelele, uba uyaqala ukumsebenzisa loo thintela
funeka umphinde kabini. Uba yi-Oviclos P uzoyisebenzisa yodwa unyaka yonke iphinde kabini. Kodwa uba ngaba uzoyisebenzisa le Oviclos P neDecasure, yiDecasure ozayiphinda kabini. Oviclos P uzoyifaka kube kanye. Isizathu esi sifo sithetha ngaso siyi-black quarter sikhona kwi-Oviclos P, sikhona nakwiDecasure. Isizathu soba ufake i-Oviclos P ezigusheni yinto yokuba kukho isifo esingekhoyo kwiDecasure esibizwa ngoba sisifo sengqele, esingxaki kakhulu kumaxhagwazana egusha, esingxaki kakhulu kumatakane asuka kwinyanga ukuya kunyaka, afa kakhulu ebulawa sesifo sengqele. Now i-Oviclos P ifika ukuthintelele sona ke, futhi sona eso isifo nokokuba uthinteleka kanye nge-Oviclos P usafe unyaka wonke. Amazithuba okubulawa kwemfuyo yakho ebulawa isisifo sengqele abaphantsi kakhulu kunomuntu ongakhange athintele. Now akukho sizathu ke ngusoba i-Oviclos P uyiphinde kabini uyiphindela i-black quarter ekhona i-black quarter and kwakwi-Decasure. So xa uphinde kabini i-Decasure, esi sifo singunomkhonwana usiphindele kabini, ngoba kakade ukuze ube safe unyaka wonke izinga libe phantsi kakhulu lokuba wena ezakho zingahlaselwa ngunomkhonwana, funeka uyiphinde kabini i-Decasure xa uqala ukuyisebenzisa. Ezi bezithintelwa kabini kunyaka ophelileyo zimane zivuselelwa rhoqo kanye ngonyaka ngeDecasure, rhoqo kanye nge-Oviclos P, singabi sayishiya i-Triosure ekuncedisa kakhulu kwisifo i-botulism endingazungena kuso, because okwangoku sithetha ngezifo ngonobangela bokuqhwalela kwemfuyo yethu. Sasazi, ndibalekile enye yezinto ekhokhelele ebeni makuqhwalelwe yimfuyo lela khalane kuthiwa indlanga. Ikhalane lika-Skulpart bambi bathi yi-bond tick. Likhalane elinomlomo omde, likhalane ke elithanda ukuhlala kwezaa ndawo zithambileyo ngasemva phaya kusuka kulanda inkomo izithuma ngayo, ichama ngayo emabeleni. Yehle ke iyakwazi uyohlala ezinyaweni, ifike ihlale phaa phakathi kwempuphu, kukwathambe kakuhle ngoba likhalane wena lithanda iindawo ezithambileyo. So naphaa phakathi kwempuphu ziindawo ezithambileyo, so liyahlala phaa. La kungena ke phaa lingena ngalaa mlomo walo lenze sasilonda, lizawubiza nezinye intsholongwane kukhawuleze kwenzeke ukudumba. So elaa nceba livulelela khalane likhokhelela ekuqhwaleleni kwesilwanyana. Yiloo nto ke sizichaza zonke msasazi, because funeke usondele esilwanyaneni, usibambe, usikhangele, unganyangeli uchwane kanti ingxaki likhalane. So funeka uyazi uba kanye kanye ingxaki endibethayo ithini. Yiloo nto ke sisithi iidip mazisoloko zikhona. Esa spray besisibizile i-Super Spray Plus sibulala kwahlobo lwekhalane msasazi. Ukanti iidip ezifana ne-Attila okanye i-Ectoshield okanye i-Maxipo, eyi-1 yezo dip kweli xesha sikulo, qiniseka uba apha ekhaya uhleli unayo. Mandiziphinde, yi-Attila okanye i-Ectoshield okanye i-Maxipo, eyi-1 kwezo dip mayihlale ikhona. Ziidip ezingaxutywa namanzi, ziidip ozigalela njengoba zinjalo, ziidip ezilwa lonke uhlobo lwekhalane emzimbeni, kuquka neli khalane nditsho seliphaa phakathi kwempuphu msasazi. Now ube nazo iidip ezixutywa namanzi, nazo ezihambela strongo apha emakhalaneni. Ubukholelwa kwidip efuneka wena zakho zihlanjwe, usebenzisa i-Supertrez 25 okanye i-Bantic okanye i-Supertrez 125 okanye i-Maxicype. Umohluko, Supertrez 25 ingena ezigusheni, ingena ezibhokhweni, ingena ezinkomeni. Ezinkomeni nasemahashini kuphela. So wena unengxaki yamakhalane emahashini uya kwi-Maxicype njengedip exutywa namanzi. I-Supertrez 125 ayingeni ezigusheni, ayingeni ezibhokhweni, yidip exutywa namanzi yenkomo kuphela. So ndithi masiwenze lo mohluko so that idip onayo yazi into okokuba isebenza kwesiphi isilwanyana. Nokuxutywa kwayo kubalulekile, into yokuba ulifunde iphetshana eliya, into yoba ixutywa kanjani, asizungena ke apho. Msasazi, enye into ekhokhelela ekuqhwaleleni kakhulu siyibiza ngokokuba ziintlungu zamalungu
okanye ungayisako lwasemzini uthi yi-joint ill okanye ukubola kwenkaba. Ezo zinto zombini zikhokhelela ekuqhwaleleni kwesilwanyana eso, because ukuqhwalela ukudumba kwelungu ledolo okanye lenyawo ligcwala amanzi, ligcwala libe nokudumba, linentlungu ezingummangaliso msasazi. Ukudumba kwenkaba ingakumbi ematakaneni msasazi, amatakane namathole uyawufika lidumbile phaa kwinkaba, ithole ideske uyibombe iyajinga le nto idumbileyo phaa kwinkaba. Lithi noba belilithokazi ulibone ngongathi liyinkunzi ngenxa yokwakudumba kuphaya, ibizwa ngoba yi-navel ill ngokwasemzini. Okwakudumba ke kubalulekile into kokuba uqinisekise into kokuba uyakuqwalasela. Yiloo nto siyasithi entsundu amathole agqitya uzalwa, amatakane agqitya uzalwa, yiya kulaa nkaba ufake isibulali magculwane. Esi spray sisibize phaya ekuqaleni, Super Spray Plus. Thatha la Super Spray Plus kweli thole, kweli takane ligqitya uzalwa lisarhuqa laa nkaba, uspraye la Super Spray Plus phaa, uvalela into yoba kungabikho kwantsholongwane isondelayo ezokhokhelela uba makubekho ubumanzi obenzeka kulaa nkaba, nto le izokhokhelela ekudumbeni kwalaa nkaba. So yifake kungekabikho kwagula kwakuhlaseleka kwantsholongwane isondelayo phaa, mayifike wena sewuthiyisele ngala Super Spray Plus. Yes. Oku kudumba ke msasazi kwenziwa ke kukungcoliseka kwendawo leyo amathole amatakane ahlala khona. Ndishiye indawo ethi oku kudumba kakhulu kuhlasela amathole kuhlasela amatakane, ingakumbi kwezaa veki zokuqala, iveki yokuqala neveki yesibini ezelwe, angamaxhoba oku kudumba kwamadolo noku kudumba kwenkaba. Yiloo nto kubalulekile into yoba sukulinda i-Super Spray Plus ifake phaya enkabeni ukuvala le ngxaki. Yes. Kubalulekile into yoba amathole namatakane makangazalelwa eludakeni apho kumdaka, apho kumanzi khona, because athatha ezaa ntsholongwane and ezaa ntsholongwane zenza ukuqhwalela kuza ngokudumba kwamadolo nokudumba kwenkaba. So qinisekisa apho kuzalwa khona amatakane namathole azalelwa kude nendawo enobumanzi okanye apho bubuhlanti obubutyididi nje ludaka. And kubalulekile msasazi, ithole itakane malifumane umthubi kangangoko. Lo mthubi uliyeza kwezi ntsholongwane ezenza ukudumba kwamadolo, ukunatseka ukubola kwenkaba. So xa amathole namatakane efumene umthubi oweneleyo, laa mthubi uliyeza elilwa namagciwane okanye neentsholongwane ezizokwenza isifo apha kweli thole kweli takane. So sivala ke le nto ithi mawusengwe kakhulu umthubi, because wenza amathole ahambiseke. Yintsomi kubantu abahlele etywaleni loo nto leyo. Nika ithole umthubi kangangoko, nika itakane umthubi kangangoko, because eli takane elithole xa lizalwa ngunina lizalwa lingakhuselekanga, lingenazo izikhuseli zomzimba njengonina. Ezi zinto sithi ngamajoni omzimba, liphuma lingenalo nelokuqala ijoni lomzimba. Unina uthi aliboleke, alithwese ngoba adlulise kwawakhe amajoni omzimba ngokomthubi. So xa ulinciphisa, ulinika kancinci kumthubi, ulinika ezixhobo zokumelana nobomi belizifumana kunina elithole elitakane. So umthubi ubaluleke kakhulu msasazi. Yenye imini ke saphinde siyicacise uba yintoni libangela uba amathole amatakane makahambise ehambisa umthubi. Ayenziwa loo nto ngumthubi msasazi, qha ikhona le nto iyenye ndingazuthetha ngayo ngoku, because okwangoku sithetha ngokuqhwalela. Yes. Msasazi, Yes, Dad. ndijonge ixesha lethu, but eyona nto ibalulekileyo yinto ethi i-Maxi Sulf, i-Maxi Trim, ingakumbi ematholeni nasematakaneni, loo mayeza liseneentsuku ezintathu ukubheka phezulu. Uyakwazi utofa ngezo zitofu zikulwele oku kudumba kwenkaba, oku kubola kwenkaba, zikulwele oku kudumba kwamadolo. Yes. Uyisebenzisa ngexesha elinye ke ne-Maxi Bico Super or Bicobolic, uselise elithole elitakane i-Complex Forte,
ispray masibe kufutshane. So kwi-kit box yakho ukulwa nalena imeko hlala uqinisekile uba iMaxitrim okanye iMaxisalve ikhona, iMaxitet LA ikhona, iMaxitet 13.5 ikhona, iBico Bolic ikhona, iMaxibico Super ikhona, Complex Forte ikhona, Super Spray Plus ikhona. Kwezi meko zidibene nokuqhwalela, kwezi sithi ziyanyangeka imeko, ume kakuhle xa i-kit box yakho iphethe ezo zinto. Yes. Msasazi, ndiyawurhalela ukuqhuba kodwa ndiyarhalela into yokuba make silinike nethuba loba imibuzo ibe khona. Yes. Alright, yamphulaphuli sisasebenzisa ke la 072 514 5381 072 514 5381 zinombolo Nxeba oyawuthube kanti ungena kuzo ezo ngumnxeba napha ku WhatsApp 072 514 5381 sikhona pha ku Facebook ezolimo @Vukani Community Radio, sikhona ke na kule page inkulu ithi Vukani Community Radio, ufika se live pha uyawungena ke ushiye nje i-comment yakho sikuve umbuzo onawo 072 514 5381. uThupejula Dia apha ku Facebook yena molweni mafama, ityebile le mfundiso, ukwaleka nje i-Dettol ingafakwa kakhulu, i-Savlon yona noko ayitswebi, ungagalela kodwa nayo ingabaxeki. Xa zingekho i-Dettol and Savlon i-liquid sap isebenza kakuhle. I-liquid sap le ndike ndahlamba ngayo isibeleko segusha, yasebenza ngokuncimisayo. Loo gusha yandinika 4 yamatakane egusha ngaxeshanye. Phambili mafama, loo nto usinika imfundiso. Lo tata usinika le mfundiso undincede kakhulu. Alright, lo tata usinika le mfundiso undincede kakhulu. Nguzuko Sondlo utsho esengcobo yena kumanzana. Udulaze nesithi ndiseza basa ndihleli nani msasazi, utsho engaphaya kwela cala lasengcobo. Right, phulaphuli nawe ke imizuzu ilithoba ngoku phambi kweyesibhozo intsimbi nditshilo ke 072 514 5381. Bawuncitshane nje okanye apha kule comment kaBhejula uyafuna nje ungena kuyo, ndiyaqonda akanambuzo kodwa ke uyaveza nje uluvo lwakhe. Msasazi, ndicinga uba uBhejula loluvo lwakhe lo mchimbi udibene ne-liquid sunlight. Yes. Awunanto nakwenza nokubulala amagciwane msasazi. Yes. I-liquid sunlight ayokubulala amagciwane. But ke uluvo ke lomfama luluvo lomfama, kodwa ke ndifuna siyibambe kule nto sithetha ngayo. Yes. Ayisincedisi i-liquid sunlight. Ndiyibulela ke nalanto uBhejula athi i-Dettol iyaluma. Sukuyama ngamandla. Yes. Qona. Yes. No, ndiyavumelana ke naye kuloo ndawo. Yeah. Msasazi. Kona masiyibulele into yoba kanti siyamanyelwa. Bhejula siyabulela kakhulu. Inika amandla into yoba babe khona abantu abathi iyasisebenzela lento niyenzayo neVukani. Nantsoke. Yeah. Injalo ke mphulaphula eVukani Community Radio isibhozo. Hayi, ndiyabona apha ku WhatsApp sengucwaka napha kweliyala semnqebeni icala. Kule mizuzu isibhozo mandukunike nje ushwankathele tata sivale inkqubo. Ndiyawusuke ndiphakamisa isandla uba ngabe ukhona ongele umphulaphula kodwa ke ngoku hayi sengucwaka. Mandibulele msasazi. Msasazi, kukho intwala ebizwa uba yintwala yonyawo, foot lice. Nayo ihlala pha phakathi kwempuphu. Kakhulu yona uyiqaphela uba esi silwanyana siyaqhwalela, kodwa bangajonga awuboni kudumba, awuboni isilonda, awuboni kwanto, usubone nje into encinci engathi buqhakuvana pha phakathi enantsikeni kuphuphu olu. Kakhulu intwala idla ngoziveza ngolo hlobo msasazi. So ndifuna siyazi into yoba kwizinto zonke ikhona nentwala eyenza ukuqhwalela ebizwa ngoba yi-foot lice. Yes. Now yona ungayisebenzisa i-Attila and uyifake pha phakathi kwempuphu ngqo, iza kuyibulala la foot lice, okanye usebenzise i-Supertrez 25 iza kuyibulala la ntwala. I-Attila msasazi yi-dip esikhuthaza kakhulu emafameni because la dip ibulala zonke inhlobo zamakhalane, ibulale intwala, ingene ngaphakathi kubulalela intsulube. Yi-drip enalo mohluko kwezinye i-dip, ingakumbi zentsulube zimsundululu, i-round worms, ikubulalela zonke ezo ntlobo zentsulube. Ngeli xesha ubungakhange uyiseze, ngeli xesha ubungakhange uyitofe, wena ubuyigalele nje emqolo ngokwasezinkomeni,
ubuyigalele kwezi ndawo zisixhenxe ngokwasezigusheni nasezibhokweni, entloko, emakhwapheni omabini, emiphakathweni omibini, embhonweni naphantsi komsila. Inwenwa umzimba wonke, ilwa kwakhalane lihleli phaa. Yes. Yabona kubona ibrush le indala yamazinyo, Yes. ungayifaka nje napha phakathi kwempuphu msasazi, uqinisekisa ikhawuleze zifike ukubulala la makhalane ahleli phaya. Right. Yeah, ukhona ke okhoyo apha Mr. Ncetho, mandimnike nje simvuthini. Molweni. Wemnqongo, Ulondata. hayi ndingenela nje ukhe ndithi nca kule ndawo yokuba kaloku yamva umhlekazi lo unayo apha othi ingenziwa mhlawumbi ke kuzithuma kwamahashi, kube kanti ke isilwanyana ezo sizawutywa apho. Ngokutya kwaso apho ke sikwazi uba siqhwalele sibe nalelo mkhonwana. Ndiyamva kuloo ndawo ngokuba kaloku ndisitsho nje apha kuthethwa apha zikhe zaqhwalela iigusha kakhulu. Ke ndibona uba futhi nguloo mzi naloo mzi ebezingaqhwaleli kuwo. Iigusha vele ziqhwalele. Kukho nelikhalane elikhulu linemigca lentloko enkulu. Batshisa notshisa ke abantu bakuthi ngokukhusela, bathi likhalane lihlala apha phantsi engceni batshisa. Ndiyamva ngoxa esithi hayi le ntsholongwane le ayisuki noba sekunetha noba sekutshisa, ndibona uba kulapho yondleka khona. Ubuchule isingathi kuthintela ke. Ndiyamva utsho kamnandi, utsho kamnandi. Limamele impondomise. Nkosi Mpondomise, Nkosi Mpondomise, siyabulela uthini lo mphulaphuli. Siyabulela tata ngokusityebisa. Tsho ngapha umphulaphuli ke akazitshongo yena ungubani ngapha. Masive ngapha. Ndicela ukubuza, itakane legusha xa liphuma amagwebu ufike lijikeleza ingathi linesikirikiri, ngingundoni eTsomo, ndingumfama, ndicela uncedo please, ndifelwe yifo yonke izolo. Mine imizuzu mandikunike Mr. Ncetho siqukumbele tata. Msasazi iyakrokrisa kwadeske abe mane afileyo. Iyakrokrisa uba ikhona le nto ayityileyo iyipoison. So yiloo nto mna bendingakhuthaza. In fact ndisoloko ndiyishumayela qho into yoba kwi-kit box laa nto sithi itshakhulu mayihlale ikhona. So once uyikrokrela uba kutyiwe ipoison apha, uthatha itshakhulu. Laa charcoal ingayintloko nje iteaspoon ematakaneni, ingayihafu yeteaspoon ezigusheni ezindala. Uyigalela ke emanzini ukuze ikwazi uba yehlelula. Isenoba yikota nje ikomityi etakaneni, isenoba yihafu yekomityi enantsikeni elento egusheni nasebhokhweni, isenoba yikomityi enkomeni, ibe licephe lala charcoal. La charcoal ifike iqokelele yonke la poison phaa ngaphakathi, iyibambe, ingayivumeli uba igazi maliyithathe igcwala umzimba. Liyiqokelele la charcoal ihambe iyophuma yonke phaya ngasemva. Ungapheleli apho ke, because litakane eli ulitofe nge-Maxitrim uliseze i-complex forte. Now uba alityi ulincedise nge-Diomec Plus. Bendingacebisa ngolo hlobo mna kulena ingxaki iza ngolu hlobo. Msasazi, Yes dad. xa ndizawuvala ndifuna uvala ngelithi njengoba imvula inetha, le nto ibubumanzi ikhuthaza ukukhula mandla kwenzipho zenkomo, zegusha, zebhokhwe. So inyawo ezi ngoku zawuqaphela into yoba tyhini ezazihlangu ngoku zikhule zazide zadeske zavuka phaa ngaphambili. Xa uyibambile uqaphela uba nalapha ngaphantsi konyawo zideske zavala kwakho into ekhulileyo phaa evulela ifake ngaphakathi amanzi nodaka. Now ibalulekile into yoba eli ixesha igade loo nto. Ngoba okwakuhamba kabuhlungu kuba isihlangu siside, loo nto ikhokhelela ekwenzekeni kwenxeba nentlungu. Loo nto ikhokhelela ekubeni ezaa ntlungu ziyaphunzisa, ezaa ntlungu ziyenza ingakucacela ukutya, ezaa ntlungu ziyenza ibe nobushushu obuphezulu kakhulu. Kanti yinto encinci nje into yoba awukhange ube nalo ulawulo kwizihlangu zegusha zenkomo. So yiloo nto sisithi i-hoof cutter ngalo lonke ixesha mayibe khona. Ingakumbi eli xesha sikulo ngoku, qiniseka into yoba iinzipho zigcinwa zimfutshane ngalo lonke ixesha.
because zibiza into enintsi ziyibizela apha emfuyweni yakho. Yes. Msasazi, singangayigqibi yonke mngqongo, kodwa into ebalulekileyo masizibize ezi namba ndifumaneka kuzo xa befuna ke siyigqibezele phaa ecaleni. Yes. Eyokuqala ngu-079 427 2104. Mandiphinde 079 427 2104. Eyesibini 081 Yes. 082 1130. Mandiphinde ithi le yesibini mafama ngicela siphinde siyikorekishe 081 028 1130 nguNqetho. Xa ufuna ungeniswa kuWhatsApp uya kuloo namba. Ntsundu, indlela endonwabe yona ngomso ndiyodibana ubuso nobuso nonto zakuthi sabe silapha iKhala TVET College. Ngomso ka-1950 ngomso. Sabe sifundisana phaa intsuku zintathu msasazi. Yes. Sabe siyipheke imbiza. Oh madoda. Ophaya oye phaya Ntsundu akayi kusola. Wow. Because ibhoto eli siqinisekile into yoba into lapha ngaphakathi umuntu oyityileyo uphila iminyaka Uyawuphila. kunye nosapho lwakhe. Wow. Sabe silapho. Nkosi Ntsundu. Nkosi kakhulu masimbambe njalo Mr. Nqetho Mpilontle apha emfuyweni yena ke usuka kumzi wamayeza uChiron kwela cala lingaphaya. Namhlanje ke besiphethe umcimbi wokuphalela kwemfuyo ngethemba elikhulu ke mphulaphula ufunde nto kweliya icala. Make siva sizohamba. Siyabulela ke tata ngenkcazelo yakho, siyabulela ngenkcazelo yakho. Ndimunala apha eMchewula. Siyabulela ngenkcazelo yakho tata, sikumamela apha, sikumamela. Siyabulela. Nkosi nala, Nkosi Ndokose phaa kwela cala laseMchewula. Ya, siyayivala ke mphulaphuli, siyawela ke ngoku ngalijijelo qhosha, siyaphaa kulaa nkqubo yakho yamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Bunga